Shabafethu, as we know ukuthi igama lami nguluKhanyo Maphempeni uMthembu uqhuteni uMpafana Thukela Mvela Sendlabathibane. As we know namhlanje ukuthi I'm busy shooting intwana yami ubonakele ke shame apparently akanamilenze intwana yami iphila ngedisability, but it's been long usipusha le way nobonakele le journey, but now we are coming out there, we are motivating people, siyani motivator. Don't think xa udisable ukuthi wena awungomuntu ebantwini. Xa uphila ngedisability lento ungayenza, lento ukuthiwa ku-disable kukuthetha nje, but elifini tell yourself ukuthi as long as ndisaphila siza kuyenza lento le. Ngoku sihambe sekubonakele, I think intwana yami ikhona. Let me go to ubonakele, then we discuss much. Mhlobo maniqale apha ndingubonakele igama lam uEdward elokubheka lesilungu yayazi kaloku elaa xesha lethu lakudala elaa xesha lakudala sasithiywa amagama ngamagama sithiywe nawe esilungu ukwenzela amabhulu akwazi ukusibiza ngawo ndingulungu ke unyana wasemampondomiseni uJola uNgwanya uQengeba uSomarhwarhwa ndingumntu ozalwa yintombi yasematshaweni indizele ke intombi le yasematshaweni kulo mnyaka yayindizala ngawo yandizala ndikhubazekile ndakhula ke phansi kwesandla sikamakhulu umama kamama endikokosile kumakhulu sisuka eKerkut ngwaseKerkut le khona sasuka khona samanike siquqa ke esibhedlele banisiye apha esibhedlele bade ke ngoku umakhulu notamkhulu bahamba bayohlala eNgqushwa eRamlets apho ke ndahamba nam ndayofunda khona primary level eNgqushwa kusekhaya kapha eRamlets sekhaya efini kusekhaya sikhuleke ngelaa xesha lotata usebe ingumphathi ininzi into sezanibalisela yona elaa xesha lamakhaka kungelaa xesha lamakhaka xesha lamakhaka isikolo sihambe siye ekhakeni phaya ekhakeni kwakusenziwa yonke into kuyaektwa kuyaculwa kuyadlalwa kudlalwa ibhola kwenziwa yonke into yayisenzwa picture xa kuculwa kuthiwe esiputsu irandi cela phinde ingoma ndakuxelela mhlobo wam ininzi ke into endiyenza phaya kulapho uThixo labonakala khona ikhondo lam kwezomculo kwi-acting kwi-acting ndandi-actor iplay kaDavid and Goliath ndinguDavide. WanguDavid? Yes. David wayenabafazi abaninzi eBhayibhileni. Andiyazi ke le. Yimake zange ndingene kulo mfilo. Kodwa ke uku-actor kwam ke esikolweni ndandingumuntu owayegood nasekwenzeni iprop. Amakhakha ntoni yonke laa nto imikhonto yokulwa imfazwe noGoliathi mna ndinguDavide. That prop was made by me. Serious? I-costume yakhona ndizenzela ngokwam. Kulapho kwabonakala ikhondo lam lokuthunga lokuthanda umthungo lokuthanda yonke into ene-fashion phakathi nomculo ne-acting ndaqhuba ke as a result ndaphuma ke ndazotsho eBhayi nalapha eBhayi ndaqhubekeka ngezo zinto kangba andama nasesikolweni kwizikolo bendikuzo bendisiya phambili nomculo bendisiya phambili ne-fashion because ndikhumbula ndisafunda e-NS Khosana phaya eNew Brighton sasinxiba ikitibo namafliri phaya sisiya kwi-competition ndicula kwi-double protect yakhona ndicula itena ke ngoku ndandisacula itena ke ngoku unganam khathatha undibeke all along elixesha uphila kule nhlungu ye-disability. I'm disabled. Yandiva ndithi kaloku izelwe kunayo lento disability. Yipoliyo endaba nayo ngenxa yokungafundi kwabazali bethu ngenye ixesha lela xesha lakudala laa nto yomgono
yandiphosa kuba kaloku ndandisefama mna eKerkut. So umamam ke hence ubona uba iprimary ndayiqala eNgqushwa ke eKerkut. Umamam undizelele ephangela efama. So umamam wayendibeleka emqolo aphangele nam. Yaqonda yonke laa nto siyenza kunye ndikhula phaya. Iitshomi zam yayingabantwana balamabhulu umamam aphangela kubo. But kodwa ke bona babehamba kusasa bakhwela ibhasi yabo baye esikolweni nandishiyeke nomama umama ephangela ekhitshini phaya efama. Uyayifumana laa nto. So yonke le nto ke iqale apho ke ndiyofunda ke ngoku eNgqushwa eRamles apho ndiqale khona ufunda. Ndabuya ke nalapho zange ndilaste kaloku intsokolo yasemaXhoseni ayimnandanga. Utya ipapa phaya egalelwa ibisi lebhokhwe akho swekile. Impilo and ke ngoku ngelaa xesha ke utamkhulu wam uphangela emine eRhawutini kwaTepa. Uyaqonda. So utamkhulu ke uthumela uphela kwenyanga imali. Uyaqonda to maintain us. Uyayibona laa nto leya. Nalapha ekhaya ke utata nomama balapha eBhayi ke bona ke ngelaa xesha ndifunda eNgqushwa. Ayindim ndedwa ke ufunda eNgqushwa, ndinabaninawa sibathathu nabaninawa bam because owesine wayengekazalwa yena but sibathathu esasiseNgqushwa. Hayi wayesekhona lo wesine sikunye phaya eNgqushwa. So umculo wam ke evolve apho. As a result ndawuthanda kakhulu umculo. Ndikhule nawo umculo ekhaya bekuculwa utata nomama bebecula. Qha ke bebecula apha enkonzweni kakhulu. Abantu bakudala bakhule isakhono sabo sokucula basiveze enkonzweni. Yes. So ndakhula ke ndawuthanda umculo. Mna I joined even iMatthew Singers. Kukho ikwayere enkulu eyaziwayo lapha eBhayi kuthiwa iMatthew Singers. I joined iMatthew Singers ndisafunda e-higher primary. Serious? Ukujoyina kwam ndandifunda eMasangwana High School. Ukujoyina kwam iMatthew Singers ndaqhubekeka nayo iMatthew Singers. Ndaqephuka kwiMatthew Singers mhlawumbi iminyaka engangemibini mithathu apho ndayojoyina omnye umfo owayenekwayere kuthiwa yiLa Musician. Ugama lakhe nguLinda Grootboom. Ngelokuba ke andiqeqeshe kwicandelo leopera. Ndandifunda ke ukucula ngeopera. Utata ke umzwandile Matthews lo wayendiculisa ndandijoyine kuye wayesemkile ke ngoku yena eyofunda eCanada. Ndaqomba xa esemkile kaloku ngumntu yena endimlandela kakhulu. Xa emkile ke ngoku mandikabe ndikhangela amarhewa aluhlaza ndikhangele uba ndingayinyusa kangakanani lizinga lam lomculo ndikhangele ezinye indawo. Hence ke I went to join iLa Musician. Ndayojoyina iLa Musician ngenxa yaloo nto leyo kuba ndizofumana uqeqesho le-opera. Uyaqonda. Hayi ke ndakhula ke. Hence ke ngoku kulapho ke ndaqalisa ke ngoku sendikhulile ke ngoku ndaqoma man zikhona ezinye ii-genres zemusic ezimusic endizithandayo. Ijazz ndiyayithanda kakhulu. Ijazz. I think ijazz nam ndiqale ukubona kwijazz if I'm correct. Yes. Ndiqale ukubona kulaa jazz. Ndiyithanda kakhulu ijazz because ijazz gives you that liberty of expressing who you are. Serious? Ijazz ayikurestrict ijazz. Ijazz ithi yenza kangangoko ngokufuna kwakho ngokuzinikela kwakho. You know. I-opera is very distinct, ivalekile. Kufuneka kukho umthetho ulandelayo we-opera. I-choral it's very distinctive nayo kulandele njalo. But i-jazz it gives you umhlaba, a platform. I-opera mosile. I-opera le uthetha ucula. Ndifuna amanzi ndiphendisele. That's opera. It's a musical drama. Uyabona enjalo. Uyabona but ke i-jazz yona inika that mood, that African mood, that mood of expressing who you are. So it is open. It's open. It jazz. So it jazz. It gives you that freedom. Okay. Yeah, but it gives you that freedom.
Devilizwi nalonjolo. Oh my. Ndakhangela ndasondela. Oh man. Lalisitsho lisithi ndilindili nkilo yamnandi lonjolo. That's a jazz. Unganam, That's a jazz. ukwenye level man. Ndiyakuxelela mntakwethu. You know one thing endayithandayo ngawe ngiqala ukubona is that is this kind of person unmotivator nami, because I remember I'm still new with disability because of isiganeko. Sure. So ndathi ndobona when I was like Ndikhumbula siperforma kaVivo. yeah Comedy. yeah, like man, like is there, everything is there, so in mix umdla. Sure. Like ndibona unxibe ne-medals Up. Yeka lento unijonga ngathi ndiyibhoxa ithini. Apha mhlobo zezomculo ndihambile. Yeah. I've done a production at African Passion at Durban ngo-2013. Okay. Apho sasikorisha i-South Africa. Yeah. Ngalo plane. It was an opera, African opera. Ndandidlala i-character eziyi-2. Yeah. Phaya abathunywa bakaYesu, Elzador, ndibele yesibini, but zaziyi-2 i-character ndandidlala. Yeah. But again, it was a musical opera, eculayo, which was composed Tata Uvumlombia, so rest in peace. Oh, my God. Waqamba lo opera. It was a beautiful production. So ndacula ke kwi-groups nge-groups. I've established a group yami ekuthiwa yi-Allegro. Nayo it's a popra group whereby you do music. I-popra group yenza umculo o-infuseweyo oyi-one kuthiwe yi-opera and pop. So xa u-infuse wayenza yanye iba kuthiwa yi-popra. So senza lo mculo ke nangoku I have a group ekuthiwa yi-Harmonious Voices. Karen. Nangoku bendicimba nizawufika seyikhona, but ke abanye baphangele ngoku besingenayo i-practice ngo-10 kusasa yona. Singenayo kusasa i-practice kuba abanye baphangela u-2 to 10. Yeah. So these medals zam as a music director. A plate ndandiconductor ichoir kuthiwa yi-Platinum the Bay Choral. Yeah. Kleckstop ndandiconductor khona i-Kleckstop Choral. Zininzi choir which I did, Motherwell Choral ndandiconductor kwalapha iMotherwell, ndine-Motherwell Choral choir. I've done so much. If ndikuva kakuhle mnganami, quite correct. Le nto uqale usemncinci wakhula nayo ngoku currently uyayiconductor. Yes, I'm a music trainer. Serious? I'm a music trainer. Hey, I've traveled. Yaba ndicela ngooPlate, ooWelcome, ooJoburg, ooKlecksdorp. Yeah. Zininzi indawo endihambe kuzo. oMakapa. Zininzi indawo endihamba kuzo on request yoba khawuze bazostrain choir. That's why I ready for train. Khawuzo train choir. So I've been in those places ezinjalo. Senza loo nto yokutrain abantu. Nangoku ke ndisatrain izikolo nalapha eBhayi eMotherwell. Naba abantu out there. Naba abantwana bethu. Nabo abantu abadala badisable. Abanye bazalwa nayo i-disability, abanye ibafumene bomini. Ngoku into yenzayo ugcwele ezibhedlele, ugcwele kwezi ndawo zabantu abanceda abantu abadisable. Sure. Ufumanise kuba abantu abancedakala abanye. So uthi wena mnganami mhlawumbe masithini khaba motivate. When you talk about disability, uthetha nge-disability uthetha ngami. I'm a voice of a voiceless.
I speak on behalf of who are the same as me. Kukho abantu abakhubazekileyo who can't say anything, who doesn't have a voice. But I'm there to be a voice here. I'm working currently okanye ndikunye nabantu abakhubazekileyo apha eMetro ekuthiwa yi-Disability Forum. Okay. Sebenza khona as organizer. Ukuzama ukuqulunqa nokwenza ii-programs zabantu abakhubazekileyo. Okay. I-disability ayiyo into ebangela ukuthi awunakwenza nto. Yes. I-disability is a challenging step which you can take ebomini. Yeah. That you can survive and do anything which you want to do ebomini. Ayikho into ethi xa u-disabled fanele ufile okokuba ngaba abantu mabakuzwele. Yeah. They should feel sorry for you. Mna ndihamba ngentonga ndihamba ngemilenze eyi-4, but I can travel from here to Emhlobo Wenene ngeenyawo. Distance. Get distance. Because of what positivity which I have in mind. Ayikho into endinqandayo ukunga-achieve whatever I want to achieve in life. Yes. As a result, I'm the first person, okanye I am the person othi naxa ndithetha nomntu oqala undibona okanye oqala uthetha kunye nam, ndithi xa ndizi-introducer ndithi ndisisiqhwala saseGqebele. Ngoba I'm trying into yoba ngaba lo mntu afeel comfortable to talk with me, even about my disability. Yes. Because abantu abaninzi bayakhonkxeka. Yeah. Athi umntu jongana nombuzo uba how do you cope with life kuba ungumntu okhubazekile? Uyayibona laa nto wenza njani? Uyaqonda? So ithi ke loo nto leyo abantu abaninzi mna ndibabaza kuqala i-disability bafile nabo kokuba ngaba mababa nayo into yokubambelela kubo. Enkosi. Uyaqonda? Ithi ke loo nto umntu okhubazekileyo never should feel okokuba ngaba u-challenged. Ndiyalicapukela kwalona igama elithi xa udescribe umuntu o-disabled uthi ngu-physically challenged. Because we are not physically challenged. We are physically fit. Yes. Thina. Yes. Uyaqonda? We are physically fit noba ungashota in terms of amendu ukuhamba, noba ungashota in terms of ukuva ubungeva okanye ukubona okanye ukuthetha. But uThixo ukunika more kwezi ebekunike zona njengoba kuthathwe i-1 kuwe. Uba kuthathwe ungaboni, you have a sense of touch. Ukwazi uyiva nemali, umohluko nemali. Soze umqhathe umuntu ongaboniyo imalini. Uyaqonda? Umuntu ongaboniyo uva ngaphezulu kunomuntu ovayo normally. Because those senses are becoming enhanced. Okay. Ziyanyuka izinga lazo lokuba zisebenze ukuzama ukuba wena zikhusele wena kaloku njengomntu okhubazekile kuba unale disability. Uyaqonda? So even i-terminology ke bayayiphosa, bayalibala ukuba when you talk about disability you talk about environment. Yi-environment ethi wena uzive ukuba ukhubazekile. Yi-environment ukuthi xa kufuneka unyuke ezi-steps umuntu ohamba nge-wheelchair angakwazi ukuya kumgangatho ongaphezulu ngenxa yokuba kule ndawo akukho lift kodwa kukho izi-steps. Ezaa stairs ke ngoku zizo ezibangela into yoba wena ufile disabled because you can't reach your destiny. Uyabona i-destination awufiki kuyo. Uyaqonda laa nto? So i-disability is all about that. Because before disability we are all able. All able. Ngenxa yalaa disability yiyo le kubangela uba mawuzifile disabled. But if uhamba ngokomgangatho kakuhle njengokuba sisuka endlini yam seza kweli thafa
akukho nto indibangele uba mandizive uba ndikhubazekile ngoba ndihambe kakuhle ngomthebelele sazofika kule ndawo. Nawe awuthi ngenxa unelise liyi-1 ube ungqubeka emithini ube ukhubeka nasematyeni uhambe free. So you didn't feel disabled. And apha ebomini akho nto hustling. Yes funeka uzame then uzibone uyafeel. And ke mna ke one thing I know in life, awusoze uthi uyifeyilile into ungakhange uyenze. You have to do it then uyifeel. And uyifeyila kwakho redo it because xa uyenze kwesibini you will perfect it. Yes. And you're gaining experience. Thank you guys. Umnganamu ungababhabhayisa umnganami abantu just motivation, just few words motivation sibabhabhayise then because one thing I ndiyaziyo ngawo ukuthi uzasoko khona enqubeni. Uzasoko uba khona for motivation, uzasoko uba khona anytime ndikuneeda. That's why ndi-starting ngawo. So le nkqubo imnandi kamandi, le nkqubo imnandi gama layo. If usakhumbula kahle le nkqubo ndayiqala nawe igcina. Ithi islogan sayo as long as usaphila. If usaphila then everything you can't stop. You can't stop living. And to live is to pursue your dreams. Sibona ngasonye. Thank you guys. Bantu bam endibathandayo, isiqholo sasegqeberha sibulela elixham silinikwe ngumngani waso ukuba ngaba sihlale apha sincokole kunye nathi nani malunga nenkubazeko zethu. uThixo ukudalile ngenjongo, wayilento yiyo wanazo eziziphako unazo unazo mazingabi yingumqobo wempumelelo yakho ebomini. Tyhuluba man, phumela man, nyanzela man, uthi uyifumane lento uyifunayo uphile ubomi bakho obupheleleyo. Disability is not a disability but an ability to live. Yes. Phila uzixelele ukuba ngaba ahoyiswa into. Yonke into oyifunayo uyakuyifumana ebomini. uThixo namanyange akuthi anigcine nibe noxolo ebomini benu. As long as usaphila. Danko. Sabe,